Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртысь музейлэн шыкысъёсыз ялан узырмо. Ас гуртсылэн историез сяна, отчы котырысь гуртъёс сярысь но ивортонъёс люкасько. Али Улын Юри муниципал кылдытэтлэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем выль стенд дасяло. Улын Юри сельский совет кылдэм 8-тӥ декабре 1921 арын. Постановлениез вылэм президиум Удмуртской АССР ведь. И тӥни сыӵе постановление бере именно Малопургинский район вылэм ай. Собере уже выльысь Пычасский, Пычасский бере нош ик Малопургинский, тӥни озьы вошъяськылэмын. Соку огазеяськонэ 10 гурт пырем: сизьым ӟуч но куинь удмурт. Туннэ нуналлы ӟуч гуртъёс ваньмыз быремын. Удмуртъёсыз Улын Юри, Шорын Юри но Выль Монья йыг-йыг пыд вылазы сыло. Берло аръёсы, конечно, пинал калык турттэгес город пала. Но вань кылисьёс, верам потэ, что тӥни вань милям эштосъёс, что сельское хозяйство ужа, трос милям фермеръёс, кудъёсыз бусыын ужало, музъемен ужало. Вань йӧл бордын но ужасьёс, асьсэос творог лэсьто, сметана лэсьто, мыно городэ вузкарыны. Юриос туж быгатыса ӵектосъёсын ужало, пӧртэм конкурсъёсы пырисько. Озьы гуртъёс пушкысь сюресъёсты тупатъяло, урамъёссэс югдыто, синпелетъёсты выльдо. Нылпиослы чаклам та площадка, кылсярысь, егитъёслэн «Атмосфера» вожвылъяськоназы вормыса кылдӥз. Нош туэ Улын Юри гуртысь паркез выльдыны чаклало. Нырысь ик котырзэ выльдыны, чебер, кенер мед луоз, озьы ик пыронзэ. И вань татын стела ещё, нимтулъёсы гожтэмын со войнае быремъёслэн. Со азе брусчаткалэсь площадка лэсьтыны. Каждый ар 22 июне ми татын ортчытӥськом День памяти. Скамейкаос отчы пуктылыны. Со сяна паркын табань пыжон гуръёс кылдозы. Улын Юри гуртын туэ удмурт культурая огъет усьтӥськиз. Табере быдэс ёросысь удмурт ужрадъёсты татын ортчытъялозы. Но вань кулэяськонъёсты ас кужымен гинэ быдэстыны уг луы. Татын милям культура учреждениос уг тырмо, клубмы ӧвӧл. Ну, на 2022 год, 2022-тӥ арлы планэ пуктэмын кадь ини клуб. Даже интыез вань, ну, школа интые луоз клуб. Ну вот, возьмаськом, а то милям лет 30 ни таӵе клубын улӥськом ини тӥни. Юрипалъёс асьсэды зэмос гурт кузёен шӧдо. Улонзэс умоятон понна палэнысь юрттэт уг возьмало. Озьы вал быдэс даур ӵоже. Соин ик поселениосты округъёсы огазеян соосты туннэ ӧжытак сюлмаськытэ. Но котькыӵе воштӥськонъёс мед луозы но, гуртъёсын улон радэнымы кивалтон биньгозэмез киысьтымы ум лэзе, шуо юриос. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».